Hih na mittang tawh na muh khempeuh si ding uh a, hun khat ciangin buan lei suakin a muat cip ding lelte ahi uh hi. Tuhun laitaka a hat pente, khatvei ni ciangin a zawm pente suakin a pumpi uh kizo nawn loin a mitte un khua mu nawn lo a, a lunglen hun uh hong tung ding hi. Bang hang hiam cih leh mihing in Pasian kinuak thei lo a, Pasian cih bangbangin tangtung hamtang hi. A melhoih pente ni khat ni ciangin a vun uh guai-in hong teek ding uh a, a kilawmna uh samte hong kangin a samte uh pulhin a cinte uh hong sia ding hi. Tuhun lai santakin duangcing melhoih thahatte ni khat ni ciangin a el uh hong kul ding a, a sate uh khemin a vunte uh tolh ding hi. Tua ni ciangin kilawmna khat zong om nawn lo ding a, ka hoihnate ci-in lunglengleng kha lel ding uh hi. Ahi zongin bangzahin a hanciam a, a lunggulh zongin tua ni pen ngah kik ngei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian ii sehsa hun tung loin mihing ki-om lo a, Pasian kidek zo lo hi. Tulai santaka mihau pente leitung luah ding bang zawzenin, na semin, sumbawlin, buai-in, gimin tawlin, ngaihsunin kemcing uh hi. Tua a hauhna a lawhcinnate a neihsate in a nuntak sung lo buang bangmah sepsak thei lo hi. A hanmual kan bangmah tunpih zo lo hi. Tawlnga man lo liangin sum le pai zonga, hauhna zonga ahi zongin tua a gim a tawlnate mah hangin damlohna le sihna tuak ding hi. Tua a neihsate hangin a sanggam, a unau, a zi, a ta, a kim a pamate in kilemlohna ngah thei lai hi. A sih ciangin zong sih nuamin si lo kha dinga, nunglam mit nei bangin a neihsa teng ip lahin lunggim pipi in phutawkna sang kha thei lai ding hi. Pilna siamna khangin theihna khanga zaliatna le vangneihna kilunggulh hi. Tua a vangte uh ni khat ni ciang bei dinga, tua a vangliatna uh le tua a zate un sihna thu pia in sihna kiang panin a kihotkhakna zah ding dongun vangliatna le za nei lo uh hi. Pasian ii kamciam mawhna hangin sihna amaute tungah tung veve ding hi. Tua vangliatna zaliatnate a neih nadingun mi tampi thatin mi tampi khasiasak a, ihmu lo gimpi tawlpi in na sem uh hi. Ahi zongin tuate ni khat ni ciangin huih laka a leng singteh keu khat mah bang lel dinga kimanna khat beek om lo ding hi. Tua banga mipil, misiam, mihau, mihoih, mizaliante, miduangcingte in ni khat ni ciangin a hatnate uh bei-in damdamin gimin tawlin lungleng khuangai ding uh a, Pasian in a khawnkhonga a hong piaksa hih nuntakna huihna leng khamtak lawptakin sang zo nawn loin si a lunggim pipi in leitung nusia ding uh hi. Leitung mite in tua banga pila siama haua hoih a ahite kipakta in pahtawina lianpipi kipia hi. Tuate tampipi i ngah ding thupi mah a, ahi zongin tuate i ngah nading bekin i nuntak le i nuntakna in man nei het lo ding hi. Mihingte hong pahtawina in ni khat ni ciangin vut le vai a suak ding ninthem bang lel hi a, mihingte hong piak minthanna le phatna zaliatnate zong ni khat ni ciangin huih in a letkhiat ansite bangin kimanna khat beek om lo ding hi. Tua ahih manin ni khat ni ciang a bei lel ding hih i pumpi a ding le hih leitung i nopsakna, hauhna, liatna, thupitna, pilna, siamna, hoihnate, tuate bekbek a dingin ah na hun khempeuh zang kei inla, a tawntunga kimang ding thu kinbelin nei in, tua thu a dingin nungta in. Bang hang hiam cih leh khatvei ciangin hih nate bei pelmawh dinga, ahi zongin a tawntunga a kimang ding na kha a ding a nuntakna pia a nang hong tanpa phawk kha kei lecin, tua a tawntung a ding nang tangin hong sipa a ding phawk kha kei lecin, tua a ding leitung na nun sungin nungta kha kei lecin, khatvei ni ciangin na nuntakna kisik kha ding hi teh. A beimang ding nate lel a ding i hanciam mah bangin tuate sangin a bei thei lo le a bei ngei lo i kha a ding nungta ni. Tua a ding hong sepsakpa deih bang le ama dingin nungta ni.